Чӑваш Енре халӗ тухтӑр патне электронлӑ майпа патшалӑх ӗҫӗсен порталӗ урлӑ кӑна ҫырӑнма пулать. Республикӑри электронлӑ регистратура ӗҫне икӗ эрне каялла чарнӑ. Шупашкарта пурӑнакан Марина Алексеева патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен сайтӗнче тахҫанах регистрациленнӗ. Телефон-компьютерпа та усӑ курма хӑнӑхнӑ. Электронлӑ майпа тухтӑр патне ҫырӑнма ансат пулать пуль тесе шутланӑ вӑл. Анчах та унӑн ӗҫ тӳрех ӑнмарӗ. Марина Викторовна республикӑри стоматологи поликлиникине ҫырӑнасшӑн пулчӗ. Малтан кирлӗ больница тупӑнмарӗ, унтан тытӑм техника кӑлтӑкӗсем пирки пӗлтерчӗ. Медицинӑн информаципе аналитика центрӗн ертӳҫи Евгений Вазин сӑмахӗпе, шӑпах вӑл электронлӑ регистратурӑна ҫӗнӗ тытӑма куҫарассишӗн яваплӑ. Ҫӗнӗлӗхе усӑ курассинче йывӑрлӑхсем пулмалла мар. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен сайтӗнче регистрациленнӗ пулсан тытӑм участокри терапевта хӑех тупать. Ытти врач патне ҫырӑнма та пулӑшать. Паллах, аслӑ ҫултисене тен хӑнӑхма йывӑр. Вӗсем специалистсем патне малтанхи пекех регистратура урлӑ е телефонпа ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Ик эрне, виҫ эрне кайса ҫырӑнатпӑр. Ик эрне, виҫ эрне тӑратпӑр очередре, кайран ытти врачсем патне каятпӑр. Регистратура урлӑ-и, телефон урлӑ мӗнле ҫырӑнатӑр эсир? Ну, мӗнле хӑҫан регистратурӑна каян, хӑҫан телефонпа. Компьютер пӗлмесӗп компьютерсене. Вӑл кирлӗ мар мана компьютер. Эпир ҫырӑннӑ? Ҫавӑн пек ҫырӑнатпӑр та, малла та. Эпӗ больницӑна килтӗм паян, потому что мӗнпе ҫырӑнаймарӑм госуслугипе. Регистрационна пытӑм та, регистратура мана питӗ лайӑх тӑнлантарса пачӗҫ. Тепре килнӗ чухне уже эпӗ пӗлетӗп, что можно через госуслуги ҫырӑнмашкӑн. Иртнӗ икӗ эрнере больницӑна шӑнкӑравсем икӗ хут ытларах йышӑннӑ. Тӗпренесен вӗсем специалист патне мӗнле ҫырӑнмаллипе ҫыхӑннӑ. Бабушка, дедушкӑсенчен ват ҫынсен ытларах пулма пуҫларӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем мӗн вӑл госуслуги, мӗнле ҫырӑнмалла врач общей практика патне или узкий специальность врач патне ҫырӑнма ыйтусем пуҫларӗҫ. Мӗнле ҫырӑнмалла, мӗнле ӑҫта шӑнкӑравмалла. Но эпир май килнӗ таран пулӑшатпӑр ӗнтӗ вӗсене, ҫырӑнатпӑр. Пирӗн пата поликлиникӑна килсен пирӗн коридорта фойера Администратор тӑрать, вӑл вӗсене пулӑшса тӑрса ҫырать. Телефон урлӑ нумай шӑнкӑравсем. Малтан эпир пинте икҫӗр, пинте пилӗкҫӗр шӑнкӑравсем сменӑна йышӑннӑ пулсан, халь вӑл 2000 яхӑн ытларах та пулма пуҫларӗҫ, мӗншӗн тесен ыйтусем нумай. Специалистсем кашни шӑнкӑрава тимлӗх уйӑраҫҫӗ, сӗнӳсене те шута илеҫҫӗ сайтшӑн яваплисем. Сӑмахран, ҫынсем ыйтнипе портал урлӑ тухтӑра киле чӗнсе илмелли мая йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне кӗҫех диспансеризацие тата ытти тӗрӗслеве ҫырӑнма май пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Евгения Зиновьева, Семен Антонов.